kissúkkon age ei zomin yíanor modde kemfor girar bútore gólibar age ek Allar banda kol gorédde, "Huzur, maikor mazé onor awaz dedde fúnir, one añárar elakar mazé aiyódde añárattú kúci lager. Aijja ekkán one ekkán hotá hoiyó, añár góror dhéen ekkán gór asé bera." Muhtaram dustó buzurgó, Allar banda íba mobailor maiddome zugazug gorí hoódde, "Huzur, añár nam no hoiyó, górgán honnót no hoiyó. En ekkán gór, e lamba ciyar zominor modde en ekkán gór, ze góror modde cúddor maye cúddor zer fore zenar doroza kúli diye." Nauzubillah. Faijja thiañ beggúne yíanor zenar gór banaiye bera, muhtaram dustó buzurgó. Hon zominor mazé, hon zagar mazé no zani, hon bolokor mazé no zani bera, muhtaram dustó buzurgó. Arkanor musolman ól zomin fara biccór mazé Allah taala Bangladecor zominor mazé théng dibar fuare fuare somosto guná maf gorí diye. والهجرة تهدم ما كان قبلها. Hijrot hoóde yían endilla ekkán mubarok amol, ze amole one border faraibar fuare fuare onor gorí félaiye de gunáre maf gorí diye, alhamdulillah. Kintu mane muhtaram dustó buzurgó, ér bútore zodi añára zenar baha banai félai óile, zenar zodi gór banai félai óile, cúddor maye zodi no córmar de óile, bafottú no hono his no táke de óile, báiyaindóttu no hono his no lage de óile, Allar nobir hadis onuzai e ma baf ínore doyus hoiyé de no. الديوث لا يدخل الجنة. Mane muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi formar, ma, tui zodi dekí bade no deké fán gorí táikkos de óile, ó baf, tui zodi dekí bade no dekós fán gorí táikkos de óile, ó bái, tui zodi dekí bade no dekós fán gorí táikkos de óile, protibad mukabela no goros de óile, tor cókti onuzai kiyamotor maçor din tottú sual goríbo de, tui morotfua, tui maiyafua, tui ma, tui baforé yó Allah taala jonnotor mikká kodom dito no dibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, zomin yíanot aiyónor fore, abiccór mazé guná beggún maf ói giyé faronor fore abar ek bosór furaite no furaite emon emon dhoóñr dhoóñr guná ókkolor mazé cámil ói giyé goi. Aññí edde onor guná ín zodi añára maf saiyóre Allar dorbaror mazé foriskar boni zaibolla saidde óile, nizor decór asóli wotonor, nagi haça wotonor muhábbot honodin dilottú no félaiba. Ze woton loibolla Arakanor musolman ókkolor nojuwan ókkol sóiyi torika loiyóre zominot goliyóre emon mehennot gorér, mere muhtaram dustó buzurgó, sóiyi torika loiyóre zara fikir gorér, mehennot gorér, cúdu duniyar manúic no, asmanor uore zedún mokhlukat ól asé, zominor nise zedún mokhlukat ól asé, mere muhtaram dustó buzurgó, sóiyi torika loi ziba ostro dóijje, toluwar dóijje, Allah pak Robbul Alamin sára duniyar mokhlukat ól beggúnor kolobor bútore en ekkán muhábbot than golai diye, sára duniyar mokhlukat ól beggúne bole, zara sáhibus saif asé, sáhibul asliha asé, toluwar wala, hátiyar wala, ín beggúnolla gator fiyaraye foijjonto dua gore, subhanallah. Nizor fuainzindor cúk cánti bad di, nizor ma babar cehárar cúndoijjo bad di, mere muhtaram dustó buzurgó, zara sóiyi torika loiyóre toluwar dóribo, ostro dóribo, mere muhtaram dustó buzurgó, zomin yíanore ek din na ek din kiyamotor math kayem óibar age age Allah taala musolmanor hókumot daháiyore sáribo, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, zehénor mazé yían honodin no aníba, ze Arakanor zominor mazé musolmanor ar bocobac no óibo, zehénot yían no aníba. Arakanor musolman Arakanor zominot zaiyóre ek din na ek din Allah taala bocobac goríbar cúzuk gorí dibo, incaallah. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hono manúic zodi gunar ham goitte goitte nizor nofsor uore zulum gorí félaiye, fahishat ham gorí félaiye, gunar ham gorí félaiye, Gunar ham goitté goitté nizor uore nize zulum gorí félaiye, nizore nize jahannami banai féladde dahá zar. Nizore nize duzukor mikká, jahannamor mikká théngore lamai dedde dahá zar. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, gunar mikká kodom zodi giyé de óile, e gunar mikká kodom diyé de kodom yián zodi tuáñttún firaile ainto mone hoódde óile, búl ói giyé de yián zodi, háta ói giyé de, kosúri ói giyé de yián zodi Allar hañsé maf saito mone hoódde óile, Allah hoódde, ذكروا الله. Ek nombor amol óilde tuñí ekká Allar yadgari goró. Ek nombor ki goró de? Allar yadgari goró. Allar yadgari gorónor bohú torika ókkol asé, bohú sistem ókkol, rasta ókkol asé. Honó mojlisot boiyí de óile mojlisor mazé honó honó ulamaye keram ókkol ekká zikir gorá, íbar nam ó zikir, Allar yadgari gorón. Ar uggwá Allar yadgari, وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Honó manúic gunar hamor mazé théng dibar age Allaye banai de yián íbar kolbot rakí, íba zomin ziyánor mazé soler, zomin yián ó Allar zomin. Matár uore ziyán asman dahá zar, asman yián ó Allar asman. Batac ziín añáre oksijen banai diyé Allah taala, e batac ziín noóile manúic mara za. Kuthi kuthi thiañ hóros gorónor foriyó niccác zodi bondó giyé de óileyó, e niccác 1 sekendor laiyó duniyar honó manúice ferot donor komota nái. Emon batac, en oksijen, ze batac noóile manúic duniyar modde solafira gorón nan sombob noó. Ó bonda, e batac ziín loiyóre one solto laiggó, batac ziín loiyóre onor bibir cúndoijja saito laiggó, fuainzor cúndoijja saito laiggó. Ze batac diyóre one, akac diyóre one zaga bozaga zaito laiggó. Ze batac diyóre one duniyar bohú boro boro ham ókkol one samal dito laiggó. E batac ín duniyar honó manúicor banaiya noó, batac ínor malik Allah. Ze agun sára, ze oin sára manúic solon nan sombob noó, mere muhtaram dustó buzurgó. One karentor sula zalaileyó oinor dorkar asé, eçiyó oin asé. One gesor sula zalaileyó eçiyó oinor dorkar asé, oin asé. One zodi endilla meçir sula banaiyóre zodi lakoçi diyóre zodi one bát salon ranna goittó soón de óile eçiyó oinor dorkar asé. Oin sára, batac sára, meçi sára manúic solon nan sombob noó, faní sára manúic solon nan sombob noó. Ó bonda, ze faní one bát háibar age háito laiggó, bát hónor fore faní nohódde óile onottún golat bazedde, etolla hána hónor fore faní háito laiggó. E faní ziín sára manúic solon nan sombob noó, ze batac sára manúic solon nan sombob noó, ze oin sára manúic solon nan sombob noó, mathi sára manúic solon nan sombob noó. Ín beggúnor malik Allah. Ó bonda, tui guná goríbar somot ze zominot asós, ze batac háito laiggós, ín beggún Allar háito laiggós de yián ekká tor dilor mazé tui dhakka lagaiya. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى. Guná goríbar age ekká gorí yad gor. Hoçé guná goittó laiggós, guná yián goríbar age ekká Allar niyamotor yadgari tor kolbor bútore an. Ai Allah, añí guná goríbolla sailam, hotát gorí añáttun onor niyamotor monot uçí giyói. Ai Allah, ek cómoi añí hái no zaintam, añçi no zaintam, dóri no zaintam, hoi no zaintam, buzí no zaintam. One Robbul Alamin añáre akol mon banai diyó. Óne Allah Robbul Alamine añáre añçibar kader banai diyó. Óne Robbul Alamine añáre hotá honor kader banai diyó. Óne Robbul Alamine añáre buzonor akol wala, akole solim wala banai diyó. Hái Allah, añí eto boro gunar modde keéngorí ore kodom rakítam, guná yián ar goittám no. En hoiyóre kiyamotor maçor din Allah taala honó duniyar zominor mazé zodi uggúa cíngsa, cíngwala goruye cíngsára gorure maijjé de yíanor bisar zodi ódde óile, sát tokka zominor nise fá fiyara añçer de yíano zodi Allah taalattún hóbor táke de óile, hare hone sokor maddome zulum gorer, icarar maddome zena gorer, mere muhtaram dustó buzurgó, duniyar honó manúice no dekíleyo Allah pak Robbul Alamin dekér de no né? En hoiyóre zodi honó manúic zodi gunar hamottún zodi firi aiyé de óile, dilor mazé dhor golar de óile, Allah pak Robbul Alamin manúic íbare en ekkán ufoháror hotá hoiyé, فإن الجنة هي المأوى. Hóde gunar ham no goríyore, gunar ham goríbar somot dilor mazé erada óiye de tolla, gunar ham goríbolla dilot erada óibar fuare fuare Allar dhor kolobot raikké de tolla, íballa sobsaite boro ufohár manúic íballa bóliyore Allah pak Robbul Alamin jonnotor thíkana banai diye, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, manúic guná goilleyó, e guná zodi gorí félaiye de óileyo, guná gorí félonor fore zodi zakarullah, Allar yadgari kolobot raké de óile, dilor mazé dhor raké de óile, erfore sáte sáte فاستغفروا لذنوبهم. Ó fordanocin maa boináin ól, guná sára honó manúic nái. Honó maiyafua guná sára nái, honó morotfua guná sára basi faredde honó maiyafua morotfua no dekír. Há, edde hone zodi guná gorí félaiye de óile, guná goronor fore Allah taalar yadgari zodi kolobot ainní yad gora cúru goijjé de óile, erfore zodi estagfar foijjé de óile, gunáttun zodi touba goijjé de óile, guná goijjé de yían zodi abar guná yíanor mazé abar firi no aiyé de óile, touba goronor fore, estagfar foronor fore, Allar yadgari zikir goronor fore, ar guná yíanor mazé firi no aiyé de óile, Allah pak Robbul Alamine onor guná cúdu one ze elakat táko, elaka yían bóri giyé de no, asman óite zomin foijjonto zodi andár boni giyé de óile, onor gunar harone Allah pak Robbul Alamin one guná goijjó de guná 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, 4 bosór, 5 bosór guná goijjó. Kintu Allah pak Robbul Alamin guná ín maf goitté 1 bosór no goríbo, 2 bosór no goríbo, 1 dino no goríbo, 3 dino no goríbo. One zodi laine laine Allar dorbaror mazé touba gorí faijjó de óile, Allah taala one 3 bosór, 10 bosór goijjó de guná Allah taala 10 sekentor bútore maf gorí dibo, alhamdulillah. Allah pak Robbul Alamin jin ar insanore banaiye, gunar rasta, suwabor rasta beggún dahái diye. Jonnotor rasta, jahannamor rasta, yián gunar rasta, yián suwabor rasta, yián jonnotor rasta, yián jahannamor rasta. Beggún siting gorí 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 zanai diye. Ebar hókum di di, rasta ibábe solodde óile suza jonnot, ar ibábe solodde óile suza jahannam. Er foreyó zodi honokiyé zodi jahannamot zade endilla amol zodi goríyo zodi félai de óile, Allaye maze maze en kissú ufohár ókkol, opcon ókkol Allah taala raikké, ze opcon one bebohár goille, ze ufohár one faito mone hoódde óile, ze rasta one ektiyar gorónor fore fore Allaye onor somosto gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Añára zara mahfilot háziri, duane gáçe boi táikki, góror bútore boi táikki, waz fúinto laiggí, añárar bútore guná asé né náki nái ze? Ó bái, guná asé né ze? Asé. Hijrot dui prokar, dui kisimma maincóre bóle Allah taala hijrot gorá. Ho kisimma maincóre ze? Dui kisimma maincóre Allah taala hijrot gorá. Hadise pakor modde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, الهجرة تهدم ما كان قبلها. Ó fordanocin maa boináin ól, hijrotor harone hono hono cómoi Allah pak Robbul Alamin goijjé de guná ziín asé ín beggúnore maf gorí dibo, alhamdulillah. Tóile buzá zadde, ek kisímma manúic guná bicí ói giyói, gunár harone dhoóñr dhoóñr musibotor cíkar ór, zulumor cíkar ór. Allah hoódde, toré ekká aññí rastagán ekká far goráiyore arek rastat lizai, arek decót lizai, hijrot gorái, tui zeno gunáttun foriskar óiyore abar tor decót aiyóre tui bocobac gorít faros. Ek nombor, gunáttun maf goráibar niyote Allah taala bonda ólore ki gorá de? Hijrot gorá. Ho kisím faiyí ziya? Ek kisím. Dui nombor, Allah taala nizor mortobare bolonda goráibolla, morjodare baráibolla, izzotore baráibolla, Allah taala hono hono cómoi hijrot gorá. Hijrot hoçoilla obosta gorá ze? Uggúa óilde guná maf goráibar niyote, ar uggúa óilde mortoba, morjoda, izzot baráibar niyote hijrot gorá. Dolil, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mokkar zominottún hijrot gorí Modinar zominot giyé. Allar nobittún honó guná accíl né ze, nauzubillah? Nobi ólottu ki nái ze? Guná nái. Ambiya, somosto ambiya, somosto nobi ól beggún masum, honó guná nái. Tóile nobi ólore yó Allah taala honó honó cómoi hijrot goráiye. Kiyór zorurot accíl? Jonnoti, somosto nobi ól jonnoti, cúdu jonnoti noó, somosto nobi ól jonnotor sordar óibo de óibo. Somosto nobi ól jonnotot zaibo de yíanor mazé jonnotor sordar bonibo de, jonnotor zimmadar bonibo de, jonnotor eriya nobi ólor mateháte tákibo de yíanor mazé honó cók cúba nái. Ebong nobi ólottu guná nái de, yíanor mazé yó honó ki nái ze? Cók cúba nái, guná nái. Kitab ola formadde, hoóde nobi ólore yó hijrot goráiye de yíanottú buzá zadde, hijrot Allah taala honó honó cómoi mortoba, morjoda, izzotore baráibolla yó Allah taala hijrot gorá. Kintu añára eggúa sinta gorí sai, Arkanor musolman ókkolore Allah taala zomin félaiyóre, zominottún hijrot goráiyóre arek decór mazé Allah taala aibólla bóliyóre hókum di félaiyé, Allar hókume Allah taala zomin yíanot loi ainní. E hijrotor mikká sailé añárattún mani lowa foribó de, buzá foribó de, hijrot ibá nobi ólore mortoba baráibolla, morjoda baráibolla hijrot goráiye de endilla hijrot noó. Añára nizere nize sóço boniyóre añárattú e jiníccán mani lowa foribó. Hámaha, niccói añára bicí dhoóñr dhoóñr guná ókkol gorí félaiyí, ze guná Allattún ar bordac no óiye, Allah bondare abar jahannamot dibolla yó no saá. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah pak Robbul Alamin bonda ólore endilla fosóndo goré, endilla muhábbotor nozore saá. Allah taala Kurane Kerimor modde, Allar nobi hadisor modde zaga zaga emon rasta ókkol, emon point ókkol, emon torika ókkol dahái diye, ze torika di, ze rasta mutala goille, ze Kuranor ayat mutala goille, ze Allar nobir hadis zodi mutala goron de óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, Allattú ze bondalla eto muhábbot, Allattú bonda ólolla eto muhábbot, eto bálobaca. Duniyar zominor modde cúddor maye fuainzindore zeto muhábbot goré, cúddor bafe fuainzindore zeto muhábbot goré, somazor nami dami manúic ókkole zonogonore zendilla muhábbot goré, natire nana edde naniye, dada edde dadiye zendilla muhábbot goré, zamaiye bouwore zendilla muhábbot goré, bouwe zamaire zendilla muhábbot goré, tattún aró házar házar kuthi gun bara Allah pak Robbul Alaminor bonda ólore muhábbot gorá. Allah taala eto muhábbotor nozore sai, mere muhtaram dustó buzurgó, guná zettór goríba goró, zettór gunár malik boniba bono. Allah hoódde bonda, وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان." Ó musolmanor maiyafua morotfua, ó maiyafuain ól, cámir naformani óiye deri, ó morotfuain ól, nizor bouwor hók nosto goijjó deri, ó fuain, maa bafor naformani goijjó deri, ó maa baf ól, fuaindor hók adai no goró deri, ó somazor neta ól, somazor sordar ól, somazor manúic ólor hók adai no goró deri, ó somazor manúic ól, somazor zimmadarore izzot no goró de, izzotor, somazor zimmadar ólor sáñte beizzoti asoron goijjó deri, ze zendilla guná goríbo goró, añár mikká firi aiyó, añár dorbaror mazé touba gorónor fore fore, añí Allah pak Robbul Alamin tuáñr gunáre endilla gorí maf gorí diyum, كيوم ولدته أمه. En guná sára musolmanor maiyafua morotfua banai diyum. Ze Robbul Alamin hono duniyar zominor mazé hono maa bafe zodi hono fuain zonom diye de óile, duniyar modde uggwá sóñço baccattún zendilla guná nai, Allah taala Allar dorbaror mazé touba goijjé de firi aiccé de yíanor usilai Allah banda ibáre sóñço baccar moto guná sára banai dibo, alhamdulillah. Etollá tóile buzit fari de mere muhtaram dosto buzurgo, duniyar zominor modde hono hono somoi fuainde zodi bafor biyadobi goijjé de óile baf hono hono somoi fuaindore maf no goríyore baf mori zagói né náki no zagói? Kissú somazor modde emon fuain ókkol asé, maa edde bafor dilor mazé emon hocto de, emon hala dag de, maa moribar cót foijjonto, baf moribar cót foijjonto fuaindore maf gorí no de endilla bout wakiya asé né náki nai ze? Bout asé. Kintu Allah pak Robbul Alamin, mere muhtaram dosto buzurgo, Allah eto boro Rohman, eto boro Rohim. Banda zodi hát tulle de óile, Allah hoódde bandar hát yián añí honodin ferot no diyum. Ó banda, ó banda, tui añár dorbaror mazé ai, añár dorbarot aiyóre sójidat foriyóre dui rakát namaz foronor fore zeéñtte banda tui hát tulibi, añí Allah arcó mohollar uore añáre estir rakí no faijjum banda. Tor hátor mikká sai, tor giriyazarir mikká sai, añí Robbul Alamin tor ek dinor guná no, tui 50 bosór guná gorónor foreyó zodi añár dorbaror mazé céc touba gorós de óile, añí Allah tor zindigir somosto guná maf gorí diyum, alhamdulillah. Allah hoódde íba eto boro Rohman, eto boro Rohim. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin maa boináin ól, añí donottú mani lowa foribo de Arkanor musolman ókkol zomin hijrot goríyore Bangladecor zominot táki giyói Allah. Íba hono nobi ólor hijrot no. Ze nobi Mokkar zominottún Modina zabi cómot mazé emon emon usol usol pahár ókkol tai goijjé, ze paháror mikká saile onottún nobir hotá dilor mazé dakka lagibo. Mere muhtaram dosto buzurgo, Mokka Modina zara sofor goijjé, nizor sóke Mokka Modinar zomin deikké, emon emon zagar mazé Allar nobi sofor goijjé, emon emon pahárer modde kafer ókkolor ottásarottún, zulumottún basibar niyote Allar nobi emon emon zagar mazé bosobas goijjé, emon emon zagar mazé ebadot goijjé, ze zominor mazé, ze pahárer modde onottún uçibar cómot mazé onor zobanottún bair óibo, añárar Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ummotollai idún keéngoríyore, hoctó goríyore, añí edde one borabor dinor dawot foóñsaiye, subhanallah. Mere muhtaram dosto buzurgo, Allar nobir decor hotá no hoile mon no zura, mere muhtaram dosto buzurgo. Allar banda ól, Allar nobir decor mazé zaiyóre zomin ín saibálla Allar hañsé hañdite hañdite, Allah muhabbotor nozore sai hono hono manúicor Allah, Allah dhak diyóre Allar zomin sair goraibar suzuk gorí de. Mere muhtaram dosto buzurgo, añí gunagar banda 1 bosór no, 8 bosór hañdite hañdite Allar dorbarot he sókor fanir binimoy Allah taala Mokka de Modinar zomin ín saibar suzuk gorí diye, mere muhtaram dosto buzurgo. E zomin ínor mazé en kissú alamat ól asé, en kissú nicánat ól asé, فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. Mokkár zomin yián en mubarok zomin, en dami zomin, sára duniyar manúic beggún Mokka Modinar zomin yián saibólla arzu gorér, mere muhtarom dustó buzurgó. Ar añí edde Arkanor musolman ól, kemfor zominor mazé zedún musolman ól bosobas gorér, manúic ín Mokkár zomin saibólla no, Kanadar zomin saibólla, Amerikar zomin saibólla, Ostreliyar zomin saibólla, emon fagol boni giyé, mere muhtarom dustó buzurgó. Edún manúic zodi, edún manúic fagol bana no foittó, zedún manúic Amerika, London, Kanada, Ostrelia zaibólla fagol boni giyói, zedún manúice kaferor decót zaibólla tomonna ola mutamonni boni giyói, mere muhtarom dustó buzurgó. E manúic ínore sair bák gorí, ek bák manúic zodi Kaba górore saibólla tomonna goittó, Allah taala Arkanor manúic ólore bosór bosór Kaba górot loi zai, Kaba góror kála gelawor mazé muk bazaiyóre kañdon dóile, e kañdanir binimoy Allah taala etodine Arkanor zominore azad gorí dito. Kintu mere muhtarom dustó buzurgó, dukkór bicoy, sorkare zodi onore Kanadar zominot loi giyé dóile, sorkare zodi onore zodi Amerikar zominot loi giyé dóile, sorkare zodi onore zodi endilla Ostreliyar zominot loi giyé dóile, Malaysiar zominot loi giyé dóile, añárattú honó afotti nai. Sorkare goijjé de yíanor mazé hékmot asé, yíanor honókiye búl buzibar suzuk nai. Ar honó manúic zodi zanor hóuf óiye dóile, honó musibotot fori zodi, esterar óiyore zodi, baiddó óiyore zodi za fore dóile, yíanor mazé honó añárattún afotti nai. Añí edde one nize nize kúci kúci gorí zaidde, musolman ól. Ó musolman ól, Mokka Modinar muhábbot bad diyóre, Arkanor zominor muhábbot bad di, hone Amerikar zominot, Kanadar zominot, Ostreliyar zominot zaibolla dilor mazé tomonna bani raikkó de, fordanocin maa bonain ól. Onor kualottún Arkanor zomin hárai fán lager, onor nosibottún Mokka Modinar zomin nosib nosto ói giyé fán lager. Ze zominot zaibolla, mere muhtaram dustó buzurgó, cúdu uggwá musolman no, sára duniyar musolman ókkol fikir gorédde. Arkanor musolman Amerika no, Kanada no, Ostrelia no. Arkanor musolman kibáfe Arkanor zominot zai, musolmanor hókore adai goríyore, musolmanor zominor mazé kolimar bouthare, kolimar zandare, kolimar potakare kibáfe uçái faribó, yíanor fikiror mazé 1000 manúic no, 1 kuthi manúic no. Sára duniyar musolman ól beggúnor zehénor mazé fikir yían ói giyé de, Allah, ze Allaye Filistinor musolman ókkolore zominor malik bonibar bebosta gorí diyó. Ai Allah, ze Allaye Afganistanor musolmanor zominor malik bonibar bebosta gorí diyó, ai Allah. Allah íba to ehóno asé, accíl, sámne yó tákibo. E Allaye saá dóile Arkanor zominor musolmanore, Arkanor zominot zaiyóre, nizor asoli wotonot zai, mosjid modrasa kayem goríyore, imanore taza gorí faribó né náki no faribó? Etollá sára duniyar musolman ókkolor target, Arkanor musolman ól keéngoríyore kemfor zomin sári diyóre, raiyoti zomin sári diyóre, ar ekzonor háñc sári diyóre, ar ekzonor gulami zindigi sári diyóre, nizor decót zaiyóre bosobas goríbo, yíanor fikir goríbo. Dukkór bicoy, kintu sorkare zodi loi zadde óile ar musibotot fori zadde óile, ei dui kisimma manúic sára, ze somosto manúic ól nize nize kúci kúciye, añí Amerika zaiyum boi, añí Kanada zaiyum boi, añí Ostrelia zaiyum boi. Ó ma, onor dilor mazé en ekkán zominor muhábbot rakó, ze zominor mazé kodom donor fore fore onottún buzonot aibó. Añárar nobiye añárar foijjonto dawot foóñsaibolla, kolimar dawot foóñsaibolla, añára foijjonto imani dawot foóñsaibolla Allar nobi keén keén gorí óre mehénnot goijjé dé, ín beggún ekkán ekkán onor sinar mazé nokcá boni zaibói. En en alamot ókkol, فيه آيات بينات مقام إبراهيم. Mokkar zominor mikká manúic beggún kiyólla fagol de hoit faro né, kiyólla beggún mojnun bone de hoit faro né? Cúdu musolman no, kafer ól foijjonto Mokka Modinar zomin saibolla tomonna gorí táke, mere muhtarom dustó buzurgó. Eçe en kissú nicanat ókkol asé, ze nicanat Allar nobir uore ze Kurane Kerimor 500 ayat nazil óiye. Bismillahir Rohmanir Rohim. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Ze Kurane Kerim ayat donor sinar modde añárar fuaindor sinar modde asé, ze Kurane Kerim mukosto goríbolla 2-3 bosór foijjonto háfez ókkolottún sáttoro ókkolor mehénnot gorá foré. Maa bafor dua, somazor manúic ólor dua, murubbiyane keram ókkolor duar zorurot foré. E Kurane Kerim ze zagar maze foila sátor wohi nazil óiye, zaga yíanor nam óilde Gare Hera. Jobolun Nur, mere muhtarom dustó buzurgó, e pahár ibá ze pahárer modde Allar nobi uñsa pahárer modde zai, fattoror bútore, cílor bútore goliyóre ze Allar nobi ebadot goijjé, Allar nobi ze uiththíl pahár ibár, pahár ibár maze uçíbar somot cúde 1 minit, 10 minit no, añárar moto zuan manúicottún foijjonto ekebare 50 minit foijjonto zorurot foré, subhanallah. Mere muhtarom dustó buzurgó, eddur usol pahárer modde Allar nobi keéngorí uiththé, ó duniyar musolman ól? Allar nobi to morot accíl, mere muhtarom dustó buzurgó. Allar nobi uçí faijjé en ekkán ayat donottún cókor aiyé. Kintu eçe zaile arekkán en ekkán jinis onottún taajjub lagibo. Allar nobi to uçíyore fattoror bútore goliyore ebadot gorer. Kintu ammazan Khadijatul Kubra rodiyallahu taala anha, maiyafua manúic ónor foriyo ze pahárer modde uçíbar somot, mere muhtarom dustó buzurgó, añárar nan manúic zuan manúicottún foijjonto 50 minit foijjonto duñra foré. Allar bonda janab Háfez Muhammod Saber sáheb, ibá añáre hátot dóri dóriyore usol pahár ibáre than di than di tuillé de, mere muhtarom dustó buzurgó. 1 minit no, añára duizon zuan manúic uçíbar somot 50 minit foijjonto duñriyore pahár ibá céc gorí no fari. E pahárer bútore Allar nobillai hána logilé, ibár nam óilde Khadijatul Kubra rodiyallahu taala anha. Ó duniyar maa ól, fordanocin maa bonain ól, one camillai ki hoctó goron yián añárattún buzón no óiye. Ekká gorí betailla óile mottor camir naformani gorá cúru gorí do. Allar nobillai eto hoctó goijjé maa Khadijatul Kubra rodiyallahu taala anha. Zere uçíte musolmanor fuaindottún théngor maze hafani cúri zagói, keilor maze beta dóri zagói, añçur maze bic dóri zagói. 50 minit foijjonto uá pahárer modde uçónor fore abar emmikká lama foré. Endilla pahár ibár modde Khadijatul Kubra rodiyallahu taala anha Allar nobillai keéngorí fottí din hána tuillé, subhanallah. Ó fordanocin maa bonain ól, one onor fuaindor hoddú dito laiggó, onor camir ceba goitto laiggó, one onor feçor bacca loiyore 9 mac 9 din foijjonto táito laiggó. Maa, one mone goitto laiggó de añí beci hoctó gorir, añáttu aró hoctó goredde duniyar maze hono manúic nái. Ó fordanocin maa bonain ól, onor zindigir somosto amol beggún zodi ek fallai do, onor somosto hédmot zodi beggún ek fallai do, 9 mac 9 din foijjonto feçor maze bacca loiyore hoctó faiyós de maa, iín zodi one ek fallattún do, ó maa, one biyaraimma accíla de, iín zodi ek fallattún do, onor fuaindilla hána fak goijjó de, iín zodi ek fallattún do, onor camir hok diyó de, iín zodi ek fallattún do. Hái, gunagar bonda, far ibár maze uçónor fore añí buzít faijjí de maa. Onor amol beggún zodi ek fallattú dileyó, ammazan Khadijatul Kubrar ek din hána logiyé de hoctor hono din fuat no óibo. Edún hoctó gorí din félaiye, mere muhtaram dustó buzurgó. E zomin yíanot zaile usol usol paáñçor mazé uçónor fore onottú buzó no táibo din háre hoó, din Islam háre hoó. Aññí hon decót bocóbac gorí, aññí hoçé así, Allar nobi keéngoríyore hostor maiddome e dinolla híjorot goijjé mere muhtarom dustó buzurgó. One to ehón Jobolun Nuror gare Hérar hotá fúinno. Areggúa asé de gare Sur mere muhtarom dustó buzurgó. Ze paáñç diyóre Allar nobi kafer ókkolor sóijjo, kafer ókkolor hostor ar sóijjo gorí no farer, bordac gorí no farer. Allar nobi Mokkar zomin sáriyoré Modina zaibar somot eén uggúa usol paáñç diyóre zar. Ze usol paáñçor bútore uggúa gorto asé, zeçé Hozorote Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu Allar nobir songi sóor accíl. E paáñç íbar mikká sailé mere muhtarom dustó buzurgó, Jobolun Nur gare Héra asé ze paáñç íba ki usol, paáñç íba dekíle onottún aró bicí dhor lagibó, onor dilor mazé dakka lagibó. Allar nobi keéngoríyore Mokkar zomin sári Modinar mikká híjorot goijjé. E zomin ínot zaile onottún kissú nidorcon alamat ókkol nozorot foribó. Onottún eén eén kissú nicána ókkol nozorot aibó, ziín dekíyore onor dillán Allar sáñte eén muallok, eén taalluk foida óibo. Allar sáñte taalluk foida óiye de yíanor mikká sai Allaye onor zindigir cómosto gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Arkanor musolman zodi Mokka Modina zaibolla niyot goittó, erada goittó, aññí acá gorí hoit faridde, biccác rakí hoit faridde, Allah taala ze Bangladec sorkaror maiddom diyóre, Allah taala ze Bangladecor hókumotor maiddom diyóre Arkanor musolman ókkolore bina fucá, Ruáingga ókkolottún ekkán ek thiañ hóros noór, ze Amerika zaite Bangladeci manúic ókkolottú foijjonto lak lak thiañ zorurot, ze Kanada zaite, ze Ostréliya zaite lak lak thiañr zorurot asé, endilla zagar mazé thiañ fucá hóros gorón sára, ze sorkare muhábbotor nozore sai, bálobacár nozore sai, Arkanor Ruáingga ókkolor cántir zaga tuaiyóre Kanada, Ostréliya, Amerikar zominor mazé félaiya dit farer, zaga gorí dit farer, e sorkare muhábbotor nozore sai, Allah sailé e sorkaror bútore aró muhábbot golai diyóre Arkanor musolman ókkol Amerikar iddur no, Ostréliyar iddur no, Kanadar iddur za no fore, cúdumattro 6500 kilomitar fari diyóre Mokkar zominot zai Ruáingga ókkol zeéñtte Kaba góror gelaf dóri dóri hañdito, bosóre 100 zon, 100 zon, 50 zon, 50 zon hózot, umrat, zodi hóz goríbolla, umra goríbolla loi zaito, acá gorí de Allah taala Arkanor zominore Allah taala gaibi nosrot diyóre zomin yíanore musolmanor malik banai dito, subhanallah. Kintu innamal a'malu binniyat. Innamal a'malu binniyat. One zeilla gorí, zeinor zeilla niyot goríban, endilla kobul óibo de. Onor niyot to Amerika, onor niyot to Ostréliya, onor niyot to Japan, onor niyot to Kanada, onor niyot to Malaysia, onor niyot to India, onor niyot to Dubai, onor niyot to Russia. Ek ek zonor dilor mazé, zehénor mazé ek ek nokcá boi táikke, Allaye húbuhú nokcá yían onuzai kissú gorí dahár. Kiyá? Allar Kuranor wada, "Man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha." Banda zodi duniyar kéti saádde óile, duniyar honó kissú saádde óile, duniyabi honó kissú saádde óile, Allaye banda íbare kissú na kissú de bóle. Kissú na kissú de. Uggúa manúic tuañ goríbolla sar, kuthi kuthi thiyar malik bonibólla sar. Manúic íba cesta goille, mehénnot goille, kuthi kuthi thiyar malik boni no failleyó, kuthi kuthi thiyar hañsá hañsá óile zai fare náki no fare? Mehénnot goille fare. Allah bondare duniyai saádde óile duniyai kissú na kissú de. Yá one Ostréliya son, Amerika son, Kanada son, Japan son, London son, endilla ki hoó de, ze honó decor mazé zaibolla son, hoito one fikir goille, mehénnot goille, one zomin yíanot zonor ekkán mouka Allah milai dit fare. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Amerikar zominot zaibar zodi thiañ no lage de óile, Kanadar zominot zaibolla zodi onottú gór besa no fore de óile, thiañ no lage de óile, zomin besi thiañ ana no fore de óile, Ostréliya zaibolla zodi thiañr zorurot no táke de óile, Allar fak zominor mazé guná maf saibolla, Arkanor musolman ókkolólla, 40 lokkó Rohingya musolman ókkolólla zodi dua goríbolla, one Allar Kaba górot zaibolla niyot gorón de óile, Allaye onore Amerika walar moto, Japan walar moto, Kanada walar moto, Ostréliya walar moto, ítara zendilla bina foicá za, Allaye onore bina foicá de loi zaibo de loi zaibo. Allah pak Robbul Alamin saát de óile, onor gunáre maf gorái, onor wasita di, onor usila di, Allaye 40 lokkó Rohingya musolman ókkolor zomin yíanore Allaye musolmanolla sadin banai di, mosjid madrasar están banai di fare náki no fare? Kintu añára niyot gorí de hoikká zaibolla? Kanada, Ostréliya. Dui kisimma maincóre añára ki no hoir? Hóraf no hoir. Ek kisimma manúic hone loi zar? Sorkare loi zar. Sorkare loi zar de óile kessú goríbar asé né? Bála zar, faile cúndor gorí gaththí fuska furai dir, mulakat tulakat gorí hañdi hañdi banai diye ítarare faile. Dui nombor zin mosibotot fori zargói, kiyót fori? Hodúne bála duri mosibot tani lodde. Eçe bóle mosibotot fori zagi fare de bóle, añáre maredde, haçedde, dóredde, duñradde hoilé bóle, sorkare ekkán asroy kendror bebosta gore, tennis kengor bebosta gore, ibare hefazotot rake. Mari féladde, haçi féladde, añár sefti nai, zanor hótora, añí táikkum hoçé, loiyum hoçé, ya sorkar, añáre basó, en hoódde. Ki hoódde? Ya Allah hoódde né ki hoódde? Ya sorkar, añáre basó, en hoódde. Ítarare sorkare ze honó surot gorí, Kiristanor maiddóme óilok, hé, Bangladec sorkaror maiddóme óilok, ze honó lain diyóre, ítarare asroy kendror mazé rakíyore, ítara yó hoçé zait fare? Amerika zait fare. Tóile íballá añárar honó banda nai. Buijjó né ze, zibá mosibotot fori zargói, mosibot foil, hákiki mosibot óile ók, banai loile ók. Ar zibá sorkare loi zar, sorkaror talikat fori giyói, za forer hámaha, ibálla añárattú honó birodita nai. Kiyá? En zominor mazé one bosobas goittó laiggó, ze zominor sorkaror birodita one kodom don de óile, yáto duwa hái faitto laiggó, uwaiccá moriba. Etollá ze decót asón, dec yíanor kanun manon nan wajib. Ei hísabe sorkaror birodi honó ham no goríban. Tóile sorkare loi zar de óile yíanor añárar honó afotti nai, kintu dukkór bicoy, ferecanir sáte yían zaher gorídde añára. Zibá Arkanor zominot zaitam no, honikka zaitam no, añí Kanada zaiyum de, Amerika zaiyum de, Ostréliya zaiyum de, zaibolla nize nize kúciye kúciye tomonnar sáte zibá toiyar óito laiggón. Ó duniyar musolmanor báiya, ó morotfua, afsus lagedde one acá yián bad diyóre en ekkán zominor acá goró, ze zominor mazé en en alamat ókkol asé, ze alamator mikká sailé onor din duniyai duniyanore Allah taala kamiyab gorí dibo, alhamdulillah. Amerika zadde báiyo, cúndor sáte bosobas goríbolla, duwa cúndor gorí háibolla, fiñdibolla, cúndor gorí gúm zaibolla. Kanada zadde báiyo, duwa cúndor gorí háibolla, fiñdibolla, gúm zaibolla. Ostréliya zadde báiyo, duwa cúndor gorí háibolla, fiñdibolla, gúm zaibolla. One en ekkán zominor one acá goró, tomonna goró, mere muhtarom dustó buzurgó. Ze zominot zaibolla onottún thiañr honó dorkar nai. Onottún passport no tákileyó, card no tákileyó, thiañ no tákileyó, foicá no tákileyó, waseta no tákileyó, one Allar dorbaror mazé hañdiba. Zendilla añárar akabirin hozorot ókkole fuañitte uçí uçí Allar dorbarot hañde, no Amerika, no London se ho ulfot, no Amerika, no Japan se ho nisbot, hame mast Madina kar Khudaya. No Amerika, no Kanada se ho nisbot, no Japan se, no Amerika se ho ulfot, hame mast Madina kar Khudaya. Fuañitte uçí uçí zodi añárar akabirin hozorot ólor moto zodi sokor faní felai felai zodi one Allar górot zaibolla hañdodde óile, añí Allar uore biccác rakí hoit fare, yekin rakí hoit fare, gór yíanolla zodi one kobul óiyon de óile, ibára Amerikar niyano no saibo, Japanor niyano no saibo, Londonor niyano no saibo, Kanadar niyano no saibo, Pakistaniyo no saibo, Hindustaniyo no saibo, Afganistaniyo no saibo, Bormawiyo no saibo, Bangaliyo no saibo. Allah taala onore Allar Kaba góror ziyarot gorai anibo, alhamdulillah. Hozrote Shibli rahimahullahu taala alai, Hozrote Bagdadi, Junaid Bagdadi rahimahullahu taala alai, duizonor resalar modde en ekkán koul fa za, mere muhtarom dustó buzurgó. Hono bonda zodi Allar Kaba gór ziyarot goraibar niyote zodi Allar dorbarot zodi dua saá de óile, ai Allah, duniyar hono honó kissúr muhábbot añár kolbor bútore nái. Duniyar somosto tomonna beggún céc ói giyé Allah. Ai Allah, duniyar somosto háhicát beggún céc ói giyé Allah. ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی، ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی، اب تو آ جا، اب تو خلوت ہو گئی۔ Ai Allah, añár kolob iánore aññí gunáttú háli banai félaiyi Allah. Añár kolobor bútore guná asé de etolla aññí one añáre sára no dito laiggé Allah. Hái Allah, duniyar somosto tomonna beggún céc ói giyói. One añáre muhábbotor nozore soón de, onor muhábbot añár kolobor bútore zaga dibolla aññí ekkán zaga háli gorí félaiyi Allah. En hoi hoi zodi Allar dorbarot hoó de óile, Allah, hoçé zaile onore hañsóttu dekí uman bála lagibo. Kaba gór ziyán asé yián mere muhtaram dustó buzurgó, hádisor modde asé, honó manúic Mokka Modina zonor fore hála Kaba gór zeéñtte dahá zaibo, mere muhtaram dustó buzurgó, hát tuli, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Kaba gór nozoror mazé foronor fore fore ze duagán goríba, mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taala banda íbar dua iánore bóle honódin ferot no dibo. Tui zettór gunágar banda óibo, tui duniyait táki de nicá háiye deri, tui zuwa kélaiye deri, zena goijjó deri, suri goijjó deri, dhahaiti goijjó deri, tuáñttún aró gunágar manúic zodi honókiye no táke deri ó, e Kabatus Corifa, hála gór ián one dekonor fore fore Allar dorbarot dua goijjó de óile banda, Allaye tuáñre sóñço masum baiccár moto guná sára banai dibo, alhamdulillah. Etolla duniyar zominor ar honó zominor muhábbot no, nizor asóli wotonor muhábbot kolobor bútore rakíyore, en ekkán zominore, en ekkán zominor háhicát kolobor bútore rakíba, ze zominor mazé honó manúic kodom dedde óile Allah taala manúic inore duiyán boro boro faida dibo, subhanallah. Hon boro boro faida ze? Duiyán boro boro faida. فيه آيات بينات مقام إبراهيم. E dami zomin zeçé nicánat ókkol, ayat ókkol, endilla nidorcon ókkol asé, zomin iánot zadde óile Allah taala manúic íbare duiyán boro boro faida dibo hoiyé. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. Ek nombor, ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar zomin ián zodi honókiye imanor sáte, إيمانا واحتسابا وتصديقا, Allar gór ián hók de iánore biccác rakí, imanor sáte guná maf óibo de ián biccác rakí, zomin iánore umra goijjé otóba hós goijjé de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, ek nombor boro faida Allah Kuran Karimer modde boyan formaiyé de ayator torjoma muhaddisine keram ókkol, muftiyane keram ókkol unor tofsir goredde. Allah taala foila doron, foila sátor mazé ze faidagán dibo, Allah manúic íbare ar honódin gorib no banaibo, subhanallah. Allaye banda íbare en niyamote bórfur banaibo, íbar cehera, íbar matá, théng foijjonto matá óite loiyóre, one dekíba, íbar solafira, íbar fucák, íbar hánafina, íbar lorasora, beggúnottú one buzí faribán de, Allaye manúic íbare ki no banar, gorib no raké, manúic íbare azibonolla tongor banai diye, subhanallah. Azi sokol saiyó na. Íbar lorasora saiyó na. Zodiyó íba en ekkán mahulot asé, ze mahul hóraf, mahulor harone batacor gordic, mahulor gordic, íbar córilor mazé emon báfe laiggé, zodiyó íbare onor dhíkka lagileyó, Allah hoódde íba tuáñr dhíkka no. Allah hoódde íba tuáñr dhíkka no, aññí special power di, muhábbotor nozore sai, banda íbare aññí kiyamotor dinolla foijjonto, ekebare jonnotor bútore foijjonto, duniyar zominot zetodin tui dekíbi, etodinolla aññí banda íbare tuáñgor banai di, subhanallah. Ek nombor óilde tuáñgor banai dibo. Dui nombor mazé óilde وهدى للعالمين. Zomin ián zehetu hedayot wala zomin, ze zominot zaile manúic hedayot bone, Allah taala zomin iánore hedayot fonor ekkán maddom banai diye, wasita banai diye zomin yián, mere muhtaram dustó buzurgó. Hono manúic zodi zomin yiánor mazé imanor sáte biccác rakí guná maf goríbo de, zomin yiánot aile guná maf ó de, tawaf goille guná maf ó de, sa'i baina Safa wal Marwa, duñra-duri goille guná maf ó de, yián kolbor bútore rakí zomin yiánottún ebadot gorí zodi aiyé de óile, Allah taala manúic íbare duniyar zominor modde zotodin hayate tákibo, Allah taala manúic íbare bóle honodin kafer, mucrik, yuhudi, nasrani, kiristan bointo no dibo. Subhanallah. Añí done en ekkán zominor modde bosobas gorir, fordanocin ma boinain ól, ze zominor modde añí donor moto cúndor cúndor cehara wala, ama idún hosto gorí lalon falon goijjé de fuain ól. Añí donor moto en cúndor cehara wala, taza córil wala. Ó ma, tuñí biya óiye de endilla fuain ókkol. Ó baf, tuñí lalon falon gorí boro goijjó de endilla fuain ókkol. Kemfor zominor modde cóto cóto manúic ól kiristan boinné de asé né náki nái? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Arkanor musolman ókkol, zomin hijrot goronor fore, Allah to guná maf goráiye, maf goronor fore zominor bútore golonor fore, kemfor zominor bútore golonor fore, baundarir bútore, girar bútore, añí done en en gunar mohol ókkol banai félaiyi, en en gunar están ókkol toiyar gorí félaiyi. Danda hottún añáre sine de manúic nái, banda hottún añáre sine de manúic nái, muúntun añáre sine de manúic nái, fisottún añáre sine de manúic nái. Age somazot accílam de uggwá unity bondi accílam, somaz bondi accílam. Añí zodi dhoóñr gorí óre zodi gan gaidde óile, gan fúnidde óile, añár sasaye galali goríbo, añár dadaye galali goríbo, añár mouwainde galali goríbo, somazor sordare galali goríbo, añár halaye galali goríbo, añár halar zamai, muúr zamai, fur zamainde galali goríbo, añár halato bái, sasato báiye galali goríbo, añáttun corom lagibo. Añár somazor imam sáb, hótib sábe añár birudde boyan goríbo. En hoiyóre decót táki de Arkanor musolmanor dhoóñr dhoóñr guná gorónottún Allah hefazot formaiye. Kintu kemfor zominot aiyónor fore, zeéñtte somaz bongo ónor fore, somaz zeéñtte dorbodor ói giyói, añár danda hottú asé de íba añár decitta noó, banda hottú asé de íba añár decitta noó. Añáttun guná goitté en mouka boni giyói, añár gór yíanoré horofiyarar bahannan añí gunár ekkán baha banai félaiyi. Kissúkkon age ei zomin yíanor modde kemfor girar bútore golibar age ek Allar banda kol gorér de, "Huzur, maikor mazé onor awaz dedde fúnir, one añárar elakar mazé aiyó de añárattú kúci lager. Aijja ekkán one ekkán hotá hoiyó, añár góror dehen ekkán gór asé." Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar banda íbaye mobailor maiddome zugazug gorí hoó de, "Huzur, añár nam no hoiyó, górgán honnót no hoiyó. En ekkán gór, e lamba ciyar zominor modde en ekkán gór, ze góror modde cúddor maye cúddor zer fore zenar doroza kúli diye." Nauzubillah. Faijjatiya beggúne yíanor zenar gór banaiye, mere muhtaram dustó buzurgó. Hon zominor mazé, hon zagar mazé no zani, hon bolokor mazé no zani, mere muhtaram dustó buzurgó. Arkanor musolman ól zomin fara biccór mazé Allah taala Bangladecor zominor mazé théng dibar fuare fuare somosto guná maf gorí diye. والهجرة تهدم ما كان قبلها. Hijrot hoó de yían endilla ekkán mubarok amol, ze amole one border faraibar fuare fuare onor gorí félaiye de gunáre maf gorí diye, alhamdulillah. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, ér bútore zodi añára zenar baha banai félai de óile, zenar zodi gór banai félai de óile, cúddor maye zodi no coromar de óile, bafottún hono his no táke de óile, báiyaindóttun hono his no lage de óile, Allar nobir hadis onuzai e ma baf ínore doyus hoiyé de no. الديوث لا يدخل الجنة. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi formar, ma, tui zodi dekí bade no deké fán gorí táikkos de óile, ó baf, tui zodi dekí bade no dekós fán gorí táikkos de óile, ó bái, tui zodi dekí bade no dekós fán gorí táikkos de óile, protibad mukabela no goros de óile, tor cókti onuzai kiyamotor maçor din tottú sual goríbo de, tui morotfua, tui maiyafua, tui ma, tui baforé yó Allah taala jonnotor mikká kodom dito no dibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, zomin yiánot aiyónor fore, abissor maze guná beggún maf ói giyé faronor fore abar 1 bosór furaite no furaite emon emon dhoóñr dhoóñr guná ókkolor maze camil ói giyé goi. Añí e dóronor guná ín zodi añára maf saiyóre Allar dorbaror maze foriskar boni zaibolla saidde óile, nizor decór asóli wotonor, nagi háça wotonor muhábbot honodin dilottú no félaiba. Ze woton loibolla Arakanor musolman ókkolor nojuwan ókkol sóiyi torika loiyóre zominot goliyóre emon mehénnot gorér, mere muhtaram dustó buzurgó, sóiyi torika loiyóre zara fikir gorér, mehénnot gorér, cúdu duniyar manúic no, asmanor uore zedún mokhlukat ól asé, zominor nise zedún mokhlukat ól asé, mere muhtaram dustó buzurgó, sóiyi torika loi ziba ostro dóijje, toluwar dóijje, Allah pak Robbul Alamin sára duniyar mokhlukat ól beggúnor kolobor bútore en ekkán muhábbot than golai diyé, sára duniyar mokhlukat ól beggúne bóle, zara sahibus saif asé, sahibul asliha asé, toluwar wala, hátiyar wala, ín beggúnolla gator fiyaraye foijjonto dua goré, subhanallah. Nizor fuainzor cúk cánti bad di, nizor ma babar cehárar cúndoijjo bad di, mere muhtaram dustó buzurgó, zara sóiyi torika loiyóre toluwar dóribo, ostro dóribo, mere muhtaram dustó buzurgó, zomin yiánore ek din na ek din kiyamotor math kayem óibar age age Allah taala musolmanor hókumot daháiyore sáribo, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, zehanor maze yián honodin no aníba, ze Arakanor zominor maze musolmanor ar bocobac no óibo, zehanot yián no aníba. Arakanor musolman Arakanor zominot zaiyóre ek din na ek din Allah taala bocobac goríbar cúzuk gorí dibo, incaallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, zomin yiánore Allah taala e dónolla niyamot banai diyé, kissú kinna niyamot. Ze zomin one bebohár goittó laiggó, Bangladecor musolman óle onoráre dilor bútore, bukor bútore zaga diyóre, mere muhtaram dustó buzurgó, gór bañdibar bebosta gorí diyé, onorár fuainzore kélaibar bebosta gorí diyé, añçibar bebosta gorí diyé, fonná foribar, foraibar bebosta gorí diyé. Zomin yiánore estayi buli mone no goijjó. Añí e dónor zehenor maze zomin yián estayi zomin aiyér goi de etolla Bangladecor musolman ókkolor kolobor bútore aste aste Rohingya musolman ókkololla gírina toiyar ónne náki no? Age muhábbot goijjé, zaga diyé, kulot zaga diyé, uçánot zaga diyé. Ehón kissú kissú zagar maze musolman ókkole, Rohingya musolman ókkole gerami ókkolore hoctó dite dite en uggúa mohól toiyar gorí félaiye, zate ítara dilor maze endilla aiyér goi de, faridde óile ek gurdo no táke, mane hon beggín tuli de félaiyum. Bout zagar maze endilla dilor maze dukko aiyér goi de bout manúic asé náki nái? Ín asóle Allah gorí dedde. Añára mone goijjí de zomin yián estayi, asóle zomin estayi no. Allar wada thík asé, وعلى ربهم يتوكلون، أولئك لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. Fañssán jinis zarar bútore tákibo, ere bútore ekkán tawakkul, Allar tawakkul goijjé Arkanor musolman zomin farai baade. Ai Allah, Arkanor zominottú hoóro félai agi goi, solor bosta matát loi aní no fari, dhul matát loi no fari, hajjattú sol loi no fari, duanottú mal niyalai no fari, sompotti ekkán hári loi ai no fari. Ai Allah, beggún céc. Gaar maze hoor asé de baade ín ar nái. Ai Allah, háiddo nái. Ai Allah, tákibolla zomin nái. Tinnán jinisor obab accíl. Bangladecor zominor ruçot uçónor fore fore Allah taala Bangladecor musolman ókkolor ansaror moto dil banai diyóre, ek zura cílle, dui zura cílle ba ek zura gaat rakí, arek zura Rohingya musolman ókkolore diyére náki no de ze? Ó tawakkul goijjé de Allar uore, Allah, añáttu decót accílam diya, ek feti hoor accíl, ek almari hoor accíl, ai Allah, duan furaiya hoor accíl, honó jinisor obab no accíl. Dine ek dhoilla ek dhoilla panjabi, dine ek dhoilla ek dhoilla jubba foittam, dine ek dhoilla ek dhoilla matá hoor matát ditam, maiyafuainde ek ek zonottú ek ek dhoilla hooror dizain accíl, hooror bakso accíl. Allah, ehón kessú nái. Allah hoódde bóle, tui añár uore tawakkul goijjós, añí Allaye Bangladecor musolman ókkolor kolobor bútore muhábbot golai di, ek zur no, tottú hozur lagedde, ekebare loite loite, dite dite dite, ar no lagedde, rastattún ar feçai no loiyóre, uzan kempot goilto goi. Tóile Allaye hoóror bebosta, fucákor bebosta goijjé. Abar Allar hañsé bonda hoódde, Allah, fiñdíbolla hoór fair. Ai Allah, háibolla zodi kessú no táke de óile soillum keéne? E gura masum bacca ókkolore hábaiyum keéne? Allaye fura duniyar zedún kafer ókkol asé, musolman ókkolor thiañre zulum gorí gorí loóille, musolmanor thiañre zulum gorí gorí loóille, añárar musolmanor fuaindór gúm nosto gorí, musolmanor fuaindór thiañre fokétottú hári loóille, mobailor maiddom di, telibicónor maiddom di, ruza rakíto nodi, Romzanor seheri háito nodi, tarabi foitto nodi, añárar fusgáindor thiañ ókkol hári loi loi, zulum gorí gorí thiañ zomai rakkílle kafer ókkol, Allaye ítarare fool banai di, mojnun banai di, tarare Arkanor Ruáingga musolman ókkololla hádem banai diyóre, aij foijjonto hédmotor mazé lagai diyé né náki no de ze? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, hósara no, hósara buli mone no goijjó. Arkanor musolman ókkolor tháñgot dán loi loiyóre zoma raikkílle monot nái né? Ó duniyar musolman, nizor zominor mazé tákibar cómot mazé nizor zominor házana di diyóre tákkila de monot nái né? Nizor zominor házana hári loi félaille, guda goillé bóle thiañ diya fore, garir malik bonilé bóle thiañ diya fore, al goillé bóle thiañ diya fore, fua uggúa duniyait ailé bóle íba tulibar cómot bóle thiañ diya fore, biya goribar cómot mazé bóle endilla oñçal niyale biccót bóle thiañ diya fore, thiañ sára honó kessú no accíl. Musolmanor thiañr bajet ze suri gorí loi félail, dhahañti gorí loi félail, kiristan ókkole mobailor maiddom di, telibicónor maiddom di, TV senelor maiddom diyóre añárar musolmanor fusgáindor zuti nosto gorí félaiyé de. Ín beggúnor binimoy Allah taala musolmanor thiañ únore abar dusára bar ferot diyóre, musolmane Allar uore tawakkul goijjé de yíanolla, لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. Allah taala kemfor musolman ókkolore izzoitta hánar bebosta gorí diye. Ken izzoitta hána? Duniyar zominor modde decot tákite Ruáingga musolman ókkol ek bosta soil zuraibólla ek din no, dui din no, hoyek din foijjonto mac ke mac foriyar góror mazé gulami gora foijjé né náki no fore? Duainna ókkol duanor mazé sóori gorédde óile mac ke mac duanor mazé sóorit táka foijjé né náki no fore? Maincór góror mazé mozur, ailla mozur háça foijjé né náki no fore? Idún hostor maiddome ek bosta soil zurai faitto, dui bosta soil zurai faitto. Allah hoódde, bonda, guná sára boni giyós goi, aññí Allar tawakkul goijjós de yíanor binimoy aññí toré en izzoitta rizikor bebosta goijjóm, zaire tottú hán lagai diya foitto no. Gari asé, garir fuñdat zodi tuli dódde óile, e gariye thandi thandi tuáñr gáñçar duare loi zaiyóre félai rakíbo, subhanallah. En izzoitta hánar bebosta goijjé. Erfore Arkanor musolman ókkol mon báñga, dil báñga, hoóro báiye, soilo báiye, Allah beggúnor bebosta goijjé. Abar Arkanor musolmanor sokor faní diyóre akacor mikká zaiyóre hoór, "Ai Allah, beggúnor bebosta óiye, tákar bebosta nái, hoçé tákiyum?" Kutufalong né, Thenghali né, Jamtoli né, Hakimfara né, Sobulla Haça né, Musuni né, Zadimura né, Leda né, hoçé tákiyum Allah? Allah Robbul Alamin Bangladecor zomin yíanore kemfor zomin zeçé zeçé óibo, zomin yíanore geramor zominottin aró ek kisimma zomin banai de félaiye, ze zominore Allah taala robaror moto, refodor moto zomin banai de félaiye, subhanallah. Robar zendilla, refod zendilla thanile lamba, yá yó zomin yíanore gura gura faikor bahar moto gura gura zaga. Mazi óliye gór yíanor mazé, hed mazi óliye, said mazi óliye gura gura góror modde. Amir sáb óliye, moulana sáb, tobligi sáb óliye, muhaddis sáb óliye, mufti sáb óliye zomin yíanor modde. Itarar modde zodi sairgúa fua táke de óliyo, sairgúa fualla yó zaga mile, sairgúa fualla bou ane de óliyo, sairgúa futor bou gór yíanor mazé rakíbolla zomin yíanore Allah taala refod banai diye né náki no de? Decót táki de ekkainna zominor mazé hoggúa rum, dhoóñr dhoóñr rum niyala foitto, toó no kulaito, gór ekkán aga sira gorí bana foitto. Allaye zomin yíanore refod banai diye, ek femilir zedún manúic asé, beggúnor femili cúndor gorí táki fare fán. Gór gura óliyo Allaye robar banai di, kudurotor maiddome ekkán borkot di, gór yíanor mazé itar fuain beggúne sáte tákito sailé táki fare náki no fare? Foóila hoódde fuain cuain óile zaiyum, hoçé hoikká zaiyum. Amar keéng keéng gorí dhan dhákottú ehán niyalaiye, bam dhákottú ehán niyalaiye, ki hoóde, uttor dhákottú ehán niyalaiye, doin dhákottú ehán niyalaiye, maze maze ekká ar dadattú ejazot lowa fore diri niyalai biccót. Tó mera muhtaram dustó buzurgó, zomin yíanoré Allaye robaror moto refot banai diyé, Ruáingga musolman ókkolor tawakkulor mikká sai Allaye. Allah beggún bebosta goijjé, kintu añára mone gorí din estayi, estayi no, in ostayi. Mustakim no, gair mustakim. Kintu haçi félaiye, kintu haçi félaiye, kintu haçi félaiye, ki faille ebbare leftinor garaibo, dadar góror gaçat duar gorí dibo. Galali no gorí ki goríbo? Uzon no di ki dibo? Arkanor musolman ókkolore Bangladecor musolmane zeddúr cóiye, in ar hotá no. Ulamaye keram ókkol zara risarc gorér, boigyanik ókkol, itarar risarc onuzai Ruáingga manúic ókkolor mezaj forikká gorí hoódde, Bangladecor musolman zodi hijrot gorí Bormat zaito, e Arkanor musolman ókkole etodin zaga no dito. Zogói zor uore bout hoctho fari no dito. Kintu hodún sobor, hogoror hoto dhoilla hotá. Cúdu fehénar rasta kúli diyé de no, zor dile abar in beggún dadar gañçar duara ai zagói. Uçánot ai zagói. Toi hoctho no fai keén goittó? Hoctho no fai keén goittó? Keén gorí bordac goittó? Aró hodin bordac goríbo? Háire, beakkol boli to, añárattú akol nai de tollai, akol nai de tollai, añára begairot de tollai, aijja 8 bosór foijjonto nizor zominolla hono hoddúr ki gorí faijjó, hono hoddúr mehénnot goijjó. Mone goijjé de zomin yián estayi. Mone goijjé de zomin yián estayi, etolla dade kille de eskai. Yián estayi no. Yián onoré raite diyé de, muhábbot gorí diyé de. Ekkán zomin, ziín zomin one kuriyat 30 hát one loli gór baindon. Iín ekkán zominor thiañ dam hoto thiañ hoit faron né? One diyén de, olfo olfo kissú hádiya di, ki hoó de hádiya diyén de, taó abar tará dóijje de no. Hádiya diyé de, dada, tuáñr zomin aññí nosto gorí félair, tuáñr zominot aññí fehána gorír, tuáñr zominot aññí fecáb gorír, tuáñr zominor mazé ki hoó de, aññí gúm zair, aññí háir, aññí loir, aññí mehámandari gorír, añár fuazzíyan biya cádi dir, añár fualla buanír, maiyafuwa lamai dir, óur óbari, bour óbari, beggún samal dir. Dada, monot hoctho no óine tuáñre kissú hádiya dilam, hádiya diyó de. E zomin ín, ze zomin one kuriyat 30 hát one táikto laiggó, endilla ekkán zomin, kemfor baáire one nelicó, lak lak thiañ dile zomin ín no faiba. Kintu zomin ín one firi faiyón, one mone goijjón de ki, ín aññí estayi. Etálla dade kille de kistai, ekebare eskai. Mera muhtaram dustó buzurgó, ín estayi zomin no, ostayi zomin. One zehánot raká foribó de, Allattún aññí saiyí de Allah añáre hooró milai diyé. Allattún aññí saiyí de Allah añáre hánayo milai diyé. Allattún aññí saiyí de Allaye añáráre kiyó milai diyé? Zominó zaga ekkán milai diyé. Kintu mera muhtaram dustó buzurgó, hána ín o estayi hána no. Hána ziín one háito laiggó, honó harone zodi saf foijjé de óile, hána zodi bondo ói giyé de óile, hánar but zodi dhufi giyé de óile, hánar jaház zodi fanit fori giyé de óile, hána aníbolla US dholar ze benkor mazé goler, US dholar ín zodi benk óiba zodi fori giyé de óile, nosto ói giyé de óile, ekdin zodi hána bondo óiye de óile, tohón buzít faribá, hána ín estayi no hoódde hotá yián sóhi. Ó musolman, din endilla ekkán din aibar age úñciyar ói zogói. En din aibó fán lager, ze dinor din maincóttu buzó no táibo, ze hána honókiye bondo gorí no faribó fán laiggíl. Allaye sailé hána ínoré no hábaiyóre, Ruáingga musolman ókkolóre wacca rakí fare de yián tuáñttún añáttún zehánor mazé aibó. E domok íba foribár age age Allaye rizikóre bondo gorí diyóre tuáñre hoctho dedde óile, tuáñttú tohón buzó no táibo. Háre afsós, aññí ki goillám? Aññí to estayi hána buli mone goillám, honíkka to bondo gorónor takot nái buli mone goijjílam. Iín to abadi goda haillé óite hána bondo goijjé dé. Aijja fuazzíyan hañdedde dehá zar, hána nái, racon nái, finairolla kissú nái. En hoiyóre ekdin afsós háibar age age one ehón óite mani loiban de, hána ibá ki noó? Estayi hána noó. Óba ki noó? Estayi hána noó. Ar fucák ziín foijjón one, iíno estayi fucák noó. Hoor ziín findón iíno ki noó? Estayi fucák noó. Dolil? Dolil fora giyé, aijjó 8 bosór óiye dé. Aijjó 8 bosór óiye dé, dolil fora giyé dé. Fucák iín ze estái noó. Ór ogottú dile córnor buthán tuthán lagaiya góror mazé ki hoó de dúiyore jumár namás fori baade, jumár namás fori baade bazar ekkillo kurta, jubba, ór ogottú dile cúndor cúndor panjabi, iín bazar ekkillo, ki hoó de ór ogottú bor ogottú dile futi diya zagara, futi diya háru, ki hoó de cúndor cúndor hoór, bazar ekkille, zeéttu gulir abas fúinne, ó maaré, eén hoói górottu baáire giyé dé, ar córnor háru hátot gólai dibar cúzuk nofa, córnor buthán loibar cúzuk nofa, endilla thiañr buska meçir bútore gólai dile dhahañitor sure, dhahañitor dhore, suror dhore, e buska íba meçir bútottu loibar cúzuk nofa. Ó musolman ól, ehóno tuáñttu monot no uçér né? Arkanor zominottú tuáñttu mone hoó de endilla gorí tuñí baári no faró. Tuáñttu eén cókol loi baári zagói goijjé, Allah hoó de tottú buzór no aiyér né, fóra giyé falla. Mazé mazé oin dórai diyóre, yá uggúa ki de, yad gorái di. Mazé mazé oin dórile honó bolokot, eçé maincé fun dibálla cúzuk fá né? Hoó na de. Fun dibálla cúzuk no fá de, e durot duñre de. Rasta tuwai, hotá to dure re, duñai aga gura añdár ói gele rasta tuwai no fá, añdárot duñre de. Ó duniyar musolman ól, onore Allah taala barbar dakka didi, barbar dakka didi buzar de, one hoor findon din ki noó? Estái noó. One hána hoón din ó estái noó. One táikkon de zomin yían ó estái noó. Onottú zomin yían sári, eçiyar hána sári, eçiyar fucák sári, hoito ekdin Arkanor zominot zagói foribó, ar na hoi loizar goi dibo Kanada, Amerika, Ostréliya, zomin yínot zagói foribó. Eçé one Kanada za biccót, Amerika za biccót, ki hoó de, 18 moinna hooror busta íba eçé bimanot tuli dibo onore? Hoó na de. 18 moinna hooror busta one bimanot tuli faribá? Ó mare, añáre giya ki hoó de, goto macor mazé racon diyé dibo. Ó futuni, íin ekká barái lois, bimanot tuli dibo. Telor botol 18, íin félai zaitam, íin ekká bañdí lois, tuli dibo. Fiyas 18 kezi, tuli dibo. Kessú tuli dibo na. Ó ma faro mor kura, ettór rana, zettór mone hoó ettór loi de, biri sim kadot zaiyóre. Ó mare afsús lage diye, dadare firijor mazé golai diyé de, hoó de, íba kenne loi agilam boiya. Ebbe 18 kura zodi zor gorai loileyó, bimanot tuli dibo onore. Etollá onottú zomin yían sára foribó, fucák sára foribó, hána eddin sára foribó. Yían monot rakí, one ehón cúdu ahérator toiyari loiban de. Kiyór toiyari ze? Ahérator toiyari. Ói ze hoilam de, Imam Gazali, Imam Cibili rahimahullah, sai Abdul Kader Jilani rahimahullah, aró boro boro hoyekzon buzurgor resalar modde emon kissú koul fa zai, bolte hono manúc Kaba gór saibolla, Baitullare saibolla, Mokka Corif, Modina Corif saibolla dilor modde tomonna gore, Allar hañsé hañde, hoó de íba nizor córile zai no failleyó, Allah ekdin na ekdin manúc íbare cópno zugot óileyó Mokka Modina sair gorai aníbo, subhanallah. Cópno zugot óileyó Mokka Modina sair gorai aníbo. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ekkán mesej onorar samne di di ane, mesej san. Cúdu ekkán mesej di de, ze ehón añára ahérator toiyari loi, ahérator toiyari loi, e hálotor mazé Allar hañsé honó ekkán hoilé Allaye hámaha kobul goríbo de, yíanor dolilor mesej san dibolla cúruttún onorar samne añí hoi de, Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalamor estarari obostát, Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalamor ocántir hálotot, ferecanir hálotor mazé Allar hañsé ziyán saiyé, Allah yían di. Allah hoiyé de ki, tuáñr bibi sóho, tuáñr bacca, zibá óiye de sóñço bacca, íba sóho tui omuk zagar mazé, ziyán mazé Kaba Corif óiye, zomin yíanot rakí aiyé goi. En hoiyéran Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalam, Ismail alaihissalatu wassalamor maar fúañre zomin yíanor mazé rakí accíl de náki no accíl de? Eçé uggúa dua goijjé, ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. Ai Allah, onor hókum mainto zaiyóre, one zendilla hoiyó, endilla onuzai, añár sóñço bacca, ze bacca manúc ókkole félaiyóre hazot no za, Ze bacca dhulonot rakíyore maa bicí dure no za, ze bacca hañdile maa zodi tam gum, maa zodi cam gum giyé de óileyo, maa zodi gumot foijjé de óileyo, bacca hañdonor fore fore maa sede no zagói de endilla bacca. E sóñço baccare one, onor hókum onuzai one ze zagat rakí de hoiyó, zomin yíanor mazé aññí rakíyore zargói Allah. Zomin yíanottú két nái, kéti nái, faní nái, kissú nái, háibo ki, háibar moto kissú nái Allah. Ay Allah, onor hañsé dua gorí de Allah. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم. Ay Allah, zomin yíanor mazé manúicore nomaz foribólla one ekkán eén zomin banai do, ze zominor mazé zeno manúic nomaz kayem gorit fare, ar bou fua zeéñtte nomaz kayem gorit fare Allah. Zomin yían abad óileyo, zomin yían gang said óileyo, zomin yían ek kinaror zomin óileyo, ay Allah, zomin yíanor mazé két hola no tákileyo, fosol no tákileyo, ay Allah, zomin yíanor muhábbot sára duniyar manúic ólor bútore eéngorí golai do, zeno sára duniyar manúic ól beggúnottún Kaaba góror muhábbot aiyóre zomin yíanor mazé nomaz foitto za, subhánallah. Allah taala Hozrote Ibrahim alaihissalatu wassalamor duare emon bábe kobul goijjé, ekebare sára duniyar musolman sára, musolman sóho kaferor kolobor bútore foijjonto Allar Kaaba gór saibólla emon muhábbot golai diyé, fottí ek bosór bosór Mokkar zominor modde bedini manúic ól foijjonto sada hór berai berai tawaf gore, subhánallah. Tuli sailé íbar bútore mansi asé, bout dhoilla kisím kisám ókkol dahá za. Ehón íba dahá zar de ki musolmanor nam diyóre fasfut banaiyóre hoçé giyé, Mokkar zominor modde umra goitté giyé, hoj goitté giyé. Kitab ola formadde, Tawarikhe Makka hoiyóre uggwá kitab asé. Eçe formadde, hóde endilla zedún maincé musolmanor nam diyóre fasfut banaiyóre azzú lagedde hoçé giyé, umra goitté giyé, Allah íbare Mokkar zominottún, Modinar zominottún neelibar fore fore, La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ó zomin yíanot golile duiyán faida óiye de, ekkán faida, Allah íbare hedayotor rakíbo óiye de, yíanor borkote kafer zodi goille de óile íba imandar ói neelibo, subhánallah. Ekebare Hozrot Ibrahim alaihissalatu wassalamor duare Allah eén bábe kobul goijjé, ek kumottot fura duniyar manúicor kolobor bútore e Kabatus Corifor muhábbot kolobor bútore Allah golai diyé náki no de? وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. Ay Allah, ítarare eén fol furut hánar bebosta gorí do, eén gula galar bebosta gorí do, zomin yíanor modde zeno hái háiyore onor cúkuriya adai gorí fare, subhánallah. Tóile Allaye zomin yíanor modde zodiyo fuçedde dahá no zaileyo, yíane Taifor mazé kissú kissú fuçedde dahá za, Taifor mazé gas gusala, fol furut ín bóle Taifor dóre, buijjó né? Taifor mazé thánda beci ekটু. Ar bad baki zominor mazé to fol furut dóre de kúb hom dahá za. Age ebbe no accíl, ehón ekku ekku óddiya. Kintu Mokkar zominot ar Modinar zominor modde Allah etto fol furutor borkot diyé, Mokkawala, Modinawala, ze follin, ze furuttin, ze afel, ze angur, ze musombi, zun félai de, ín Bangladecor bebsayi ókkole sailé beci dhoóñr dhoóñr hozzon bebsayi boni zai faribo, subhánallah. Ítara félai de de ín tuwai, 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 tuwai. Eddin zodi tuwon dóile Saudi óle ziín durot félai de no háiyore, ín zodi one tuwai tuwai fusi musi óre zodi eçé duan goron dóile Kutubalong mazé diyé de endilla afelor duan hokkán di faribo. Subhánallah. Allaye fol furutor borkot diyé náki no de? Ói de Hozrot Ibrahim alaihissalam ki goijjé? Dua goijjé. Ebar kitab ola ekkán nukta bair gorí diyé entún. Hóde Hozrot Ibrahim alaihissalatu wassalam hon hálotot dua goijjé añára ekká sai. Musolmanor maiyafua morotfua, Ibrahim alaihissalatu wassalam eén hálotor mazé dua goijjé, ze hálotor mazé duniyai beggún edde háttun, fua íba ar edde háttun. Duniyai beggún edde háttun, Hozrot Ismail alaihissalatu wassalam ar edde háttun. Nobi óle zane de, fua íba ki nobi óibo náki beiman óibo? Hone zainto? Nobi óle zain. Nobi zane de, Ismail alaihissalatu wassalamor lorasora, hotábattára, gura súñço baiccá. Buijjó né ze? Buzedde fua íba ki óibo? Nobi óibo. Yían zodi zainné de óile, muhábbot ekka ekka beci na, baribó náki beci baribó? Endilla muhábbotor fuare, kessú nái de zominot, maar fuare, cúdu ek mocók kissú faní accíl, duwá uggúa kézur accíl, tawarikor mazé lekédde. Eddur mazé diyóre aigiyói de, bafe Allar hókum mainné de Hózorot Ibrahim alaihissalatu wassalame dilor mazé ekka ekka ferecani accíl náki hom ferecani accíl? Bout ferecani accíl, kintu Allar hókum manai foijjé, Allar hókum mainto zaiyóre, fissá nofiriyóre aigiyói. Hóde dillán beci norom accíl, endilla halotor mazé Allar hañsé zodi honikka át tainné de óile, Hózorot Ibrahim alaihissalatu wassalamor duaré kobul gorí, zendilla Kabatus Corif óiye, ér bútore ki óiye, sára duniyar manúic ókkol aiyóre ebadot gá banai diyé, fura duniyar musolman, omuslim ókkolor diloré ikká mail gorí diyé, rizikor bebosta gorí diyé, zaga yíanoré zaile mottor hedayot faibar hotá hoiyé, zomin yíanor mazé giyé de óile borkot wala banaibó hoiyé, gorib no banaibó hoiyé, beggún Ibrahim alaihissalatu wassalamor dua e halotor mazé goijjé de etolla. Aññí edde oníyo bánga dil loi, bánga mon loi, kemfor musolman ókkol, mozlum musolman ókkol zodi Allar dorbaror mazé dua gorédde óile, Allaye yó dua ínoré rot no gorí, ferot no diyóre, Allaye dua ínoré hámaha kobul goríbo, incáallah. Ei hísafe aziyar mahfilor mazé añára janab Hafez Muhammod Husain sáhebe nizor maar isale sóabor niyot goijjé. Aró bohú manúic ókkole dua sai, hás gorí añár janab Muhammod Moulana Fokhruddin sáheb. نؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. وعن عبادة بن الصامت رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النظر إلى كعبة الله تعالى عبادة. وعن الحسن رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نظر إلى كعبة الله تعالى إيمانا واحتسابا وتصديقا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، وحشر يوم القيامة مع الآمنين. رواه البيهقي. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. Muhabbotor sáte durud corif fori. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. الٰہی مجھ کو مجھ سے دور کر، الٰہی مجھ کو مجھ سے دور کر، تاکہ دیکھوں مجھ میں تجھ کو ایک نظر۔ جس گھڑی نکلی بدن سے میری جان، کلمۂ توحید ہو ورد زبان، لا الہ الا اللہ، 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 محمد رسول اللہ، صلی اللہ علیہ وسلم۔ صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. Muazzaz hazirin, kabil ehtaram, hazrat ulamaye keram, murubbiyane ezam, fordanocin maa boináin ókkol. Allah taalar beintaha cúkuriya, meherbani, ze Robbul Alamin aijja añáráre ekkán dami rait, cúkkurbaijja rait, ze raitor somporke Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hoeggúa hádis bornito asé. Emon dami rait, ze ratiya honó manúic zodi mara zadde óile, ek bornona onuzayi Allah manúic íbar zindigir somosto gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Ar ek bornona onuzayi manúic íbare koboror azab maf gorí dibo Allah taala. Arek rewayet onuzayi manúic íbare cúdu cúkkurbar din, cúkkurbar din Allah taala íbar kobor azabore tíya gorai rakíbo. Tin hádisore muhaddisine keram ókkole samne di ekkán notija bair goijjé de. Allama Acraf Ali Tanowi rahimahullahu taala alai hás gorí ei tinnó hádisore samne di ekkán tocríh bair goijjé, kúlasa. Hádise kudusir modde Allah pak Robbul Alamine formaiye de, "أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إذا ذكرني." Allaye bandar loiyóre bandar gumanor etebare Allaye ki goríbo? Ham goríbo. Banda íba zodi Allar hañsé munazat gorónor fore íbar dilor mazé yián liyane Allaye añár duare hámaha kobul goijjé, Allar uore biccác rakí, tóile Allaye yó íbar loi íbar biccác onuzayi muamala goríbo, Allaye íbar gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Tóile hádis zehetu hoyek dhoilla asé, ei cúkkurbaror dinor ebadotor, cúkkurbaror dinor fozilotor somporke Allama Acraf Ali Tanowi rahimahullahu taala alai hoto cúndor ekkán somadan rasta bair goijjé. Óto Allar uore biccác rakíba de, ó hádis íbar uore de, Allaye bandar zindigir somosto gunáre ek muhúrtot maf gorí dibo hoódde hotá yíanor uore Allar uore yekin rakó, biccác rakó, Allaye tuáñre cúkkurbar din tuñí moijjó de óile tuáñre fozilot yíanor mustahik banaibo, alhamdulillah. Tóile endilla ekkán dami rait, cúkkurbaijja rait, rait yíanor mazé Allah taala añáráre aziya Al-Háfez Maulana Muhammad Husain sáhebor góror modde tar maa babar isali sóabor uddecce aziya ekkán waz forar mazé añáráre ek zagar mazé joma óibolla ze Allah taala ekkán mouka milai diyé, cúzuk milai diyé. Yíanolla añára beggúne Allar dorbaror mazé cúkuriya adai gorí, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol, waz fora yían ekkán Allah taalar fokkóttu ekkán hádiya. Hár halotor mazé mouka no mile, nizor mohallar mazé, nizor elakar mazé, nizor góror dhahe ekkán waz fora kaim óiye, yíanore gonimot buli mone goríban. Hoito onora zará baire asón, waz forar kimot buzá no óito fare. Mojlisor mazé házir óile dekíban de ki one murubbiyane keram ókkol ziínor fisone onora nomaz foitto laiggón, íin ó boiça. Zarár hátot dóri, zarár rasta dóri, zarár fisone fisone áñçiyóre onora din cíkito laiggón, íin ó boiça. Ei elakar guruttofurno dami murubbiyane keram ókkol, gerami manúic sóho boiça endilla ekkán mojlis. Tóile somazor sorbostoror dami manúic ziín asé, íine zodi izzot goródde óile mahfilore, mojlisore, zará baire asón ítara mahfilor mazé házir óibar cúzuk no óileyo, maiyafuain mahfilor mazé aibár mouka no milileyo, ejazot no tákileyo, góror bútore mahfilor mojlisor ekkán azmot kolbor bútore rakíyore, mahfilore srobon han diyore fúnibolla cesta goríban, incáallah. Allah pak Robbul Alamin ei mojlisot aiyóre zará foyuzat, borokat zará hásil goijjé, onorá góror bútore zodi azmot yían kolobot rakí zodi waz fúnon dóile, incáallahul aziz, Allah taala onoráre yó mojlisor borkot yíanor mustahik banaibo, incáallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, ar age onorá Kuran ar hádisor kissú hotábattára sura Wakiar modde Allah taala jannati manúic ókkolólla kissú niyamotor bebosta raikké dé, ki ki niyamot dibou dé endilla kissú hotábattára onorá fúinnon. Onorár cámne aññí niyot goijjí dé, eén ekkán bicóire cámne diyóre kissú hotábattára hoibólla, ze bicóigan Hozorote Ibrahim alaihissalatu wassalam cámne rakíyore Allar dorbaror mazé Allar mikká mutuwajjó óiyore Allattú ziyán saiyé yían faiyé. Endilla ekkán mouzu loiyóre onorár dorbaror mazé házir óiyi. Acá gorí dé incáallah, Hozorote Ibrahim alaihissalatu wassalam Allar hañsé ze hálotor mazé ziyán saiyé, e hálotor mazé Arkanor musolman sóho, Bangali musolman óilok, Pakistani musolman óilok, Hindustani musolman óilok, ze honó decor manúic hálot íbar mazé foijjé dé óile, e hálotor mazé Allattú saiyé dé óile, ziyán mone hoó yían saiyé dé óile, Allaye Hozorote Ibrahim alaihissalatu wassalamor moto Allaye onoré háli áte no firaibo, incáallah. Allah taala añára waz hoóiya ar fúnoiya fordanocin maa boináin ókkol sóho beggúnoré ekhlasor niyote, amolor niyote fúnibolla Allah taala toufik nosib formok, amin hoó. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol, Allah pak Robbul Alamin jin ar insanore foida gorónor fore, jin edde insanore kissú rul toiyar gorí diyé, rasta dahái diyé, torika dahái diyé. Hon torikala zaile jahannomi bonibo, hon torikala zaile jonnoti bonibo. Abar honó manúic zodi búle zodi, issakirito dile dók, búle dile dók, zani dile dók, no zani dile dók, andaijja dile dók, dinor belai dile dók, háraf rastai zodi kodom diyé dé óile, Allaye bonda íbaré yó eén ekkán rasta dahái diyé, eén kissú nicánat, alamat ókkol íbar cámne zahér gorí diyé, ze nicánat, ze alamat, ze nidorcon, iín onuzai zodi íba kodom dedde óile, Allah taala bonda íbaye goijjé dé gunáre Allah taala maf gorí dibo faribo, alhamdulillah. Allah hoódde,